Mukul 2 bulan, 3 bulan. Kalau belum dianu, bisa. Bisa. Itu pengalaman aku wong tuo. Aku ni pernah jadi wong tuo. Masih perawan, ya, pernah bebini. Ya, masih perawan, masih perawan. Iya, lemak lah kau jando, weh. Bener, masuk akal. Hah? Kalau nanyo kau banyak harto apa idak, saro ngukur harto. Berarti intinya belum dikenoi, ya. Intinya belum dikenoi. Aku yakin belum dikenoi. Kenoi pasti jadi tu lah. Dak cak idak. Iya, iya. Wong tuonyo kuatir kalau bunting siapo nanggung anak ini? Cucung ini. Iya, itu kalau wong tuo prinsip. Kalau aku jadi wong tuo, eh. Nah, jelas aku jadi wong tuo. Nah, ndak aku nanyo ke harto, nanyo ke anak dulu, eh? Nah, dak kado kau nak nanyo ke harto, ha, kau dak cocok. Sudah dikenoi, biarlah, cerai bae kau. Tapi itu kalau masuk dak katik. Itu kalau dak katik. Perjalanan hidup dak katik cak itu. Buat lebak itu, momok itu lebak. Nah, ini kami ni cerito masalah mertuo keno budi ke calon mantu. Ini makonyo Mang Usop marah-marah ni. Bae itu bae pokoknyo.